Dari ma Ustaz, eh? Dari Jambi. Jambi, patang awak Pakanbaru, Mak. Nga Pakanbaru? Sobok Ustaz di apo, awak bakinang. Iyo, kebetulan anak ambo kan duduak sinan. Wah, ndak Ustaz, mirip Ustaz sinan. Ndak, anak ambo Bang Dus tu. Urang rumah kan 14 nyo. 14? Iyo, di Bangkinang barampek, di Jambi baranam, Pasisia tigo. Tu di Lombok anam. Yang di apo? Yang di siko? Lah carai. Oh, lah carai. Yang ampek diak. Ah, iyo. Ampek diak lah carai. Itu awak rencana ka manjua batang aia tu, ah. Ah, nan tu ka bia lah, lah palak tu, Dok. Iyo, alai. Mandi ka mandi sudah situ. Yo mintak piti ka satiok urang pai mandi, kito mintak tigo ribu. Nyo pirang lo baliak. Oh, piti. Janganlah dipalak. Iyo. 2.000 sakali mandi, yo. Jadi kalau ampek kali mandi, yo, kan 8.000. Iyo, awak takuik beko pediuannyo. Ah, itu masalah, yo. Yo, kalau lah batang aia awak, kan sabananyo ndak ado masalah. Di balakang rumah awak mah, tu awak punyo. Yo, iyo tu. Batang aia awak. Sia punyo? Ka rumah awak mah. Iyo. Tu baa ka bajual, jan tu kisah lah, ado urang dapek lawan. Ah, lu lai patang ka apo, patang ka Sino, patang, ah, keceknyo urang Japang bali Sino. Kalau bisa manjua batang aia tu, bisuak jua jo aia tu bara satimbo. Sagayuang bara sagayuang. Kan tu jitu deh, tong. Bisa tu? Iyo, bisa. Rancak lah buka depot aia sinan lai. Nah, itu mako itu justru. Misalnyo, batang aia tu bara kubik sahari. Oh, itu. Nah, bara kubik sahari. Ah, rencana dijual lapeh se lai. Ndak bulek pitih kan itu. Oh, betul. Berarti yo, etongnyo, tu. Iyo. Etongnyo. Iyo, 14, 15, atau 18, tergantung kesepakatan. Iyo. Kalau se nak, urang siko, urang rumah tak boleh, kasek basuah deh. Kalua lah, main lah. Di lua tu, ah? Di lua tu lah. Jadi, tadi awak motor lah 4 jam, iyo, baru tak ado kopi ke dah? Ndak, minum lah. Minum bisuak lah. Lomba ni lah. Iyo, lomba mah. Lomba lari ko, baju kudo atau lomba mandi tang aia? Mandi tang aia. Oh. Jadi, sia nan paliang lamo manculam atau mano, atau baa gini lah? Sia nan lamo manculam, tahan angoknyo tu kan. Bara jam kalau tu? 2 jam. 2 jam? Iyo. Ko iko piala? Iyo, piala, piala ko. Juara satu. Juara satu paliang lamo manculam, yo? Iyo. Ko lomba mambuah dari ateh Karang Putiah. Hah, dia pijak ateh tu, mambuah, wah? Iyo. Berarti kiro-kiro tahun bara yang lomba mambuah di ateh puncak Karang Putiah ko? Tahun 2014, salah. 14, yo? Iyo. Balakak tu, wah, kalau, yo. Lain awak tu. Bara urang peserta tu? Balimo tu. Limo? Iyo. Sakali loncek balimo lansuang kan. Iyo, iyo. Mulai mandanga, "Ih, sia namo?" Kemal. Si Kemal, yo, Kemal. Iyo. Si Kemal, Buyang Tutuik itu tu nak? Iyo. Ambo ka maadon lomba juo rencana, festival. Lomba rencana tu, Pak Ipin? Minum racun, wah. Wih, oh, bahayo, ah. Sia nan paliang apo, nan nak mati, yo, tu, dia piala. Tapi kalau nan sakareh lomba ko, lah mambuah di ateh Karang Putiah. Itu babahayo lomba. Dulu tahun 50 dulu ado urang lomba. Waktu di Karang Putiah ko alun diledak jadi namik. Iyo. Masuak salubang tu, tu baimpok jo batu. Ha. Ha, sia nan lai iduik jo tu lagi tu lah. Oh, iyolah. Ha, tu lah sangkek tu, tu lah. Tu inyek-inyek awak dulu kan tu, tu inyek-inyek awak dulu. Ini lomba minum racun ko, ah. Tapi tanggal 16 September je lah. Untuk 2023 tu, ah. Dalam rangka memperingati Hari Racun Nasional. Oh, iyolah. Lah, lah, tantangan, tak apa. Ah, dicubo dulu nyo, Pak Ipin. Ah, iyo. Nanti kan pendaftarannyo kan ado tanpa insert. Tanpa insert. Yang memang ndak judi, ndak ampok lah, memang. Hadiahnyo nanti disediakan oleh Kementerian Racun Dunia. Nanti disediakan nanti. Kalau sehat-sehat juo, dang, ah? Alhamdulillah, lai, Pak Ipin. Ah, lamo ndak sobok. Terakhir awak sobok tahun 80 dulu. Iyo, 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 tahun 80. Di Batang Aia Karang Putiah. Iyo, iyo. Sadang manga Mak Ipin waktu tu, di Karang Putiah tu? Di mandian, di mandi. Awak kan baru lahia tu. Iyo. Baru lahia bana. Katiko itulah, apo, oh, ado kereta api Rabah dulu, takana di Japang. Lai, lai, lai. Ha, katiko itu. Ha, kiro-kiro baa nan rancak perlombaan awak minum racun ko, lai ka ditanggapi dek masyarakat kiro-kiro, kalau masyarakat sekitar siko, kalau seandainyo dikek kuak tu kan. Ah, itulah, Mak Ipin lah. Baa ko lah. Itu mangadu lo ka pemuda, dak? Ah, itu iyo. Pak Jorong, Wali Nagari. Baa lo pandapek tu pemuda kan. muda siko enak yo, misalnyo. Yang biasonyo lai ado, biaso restu entah kok, tantang kini ko. Nyo beko sagana mati, beko tu kalah. Nah, kalah biasonyo. Ah, bera apo yo tu, Mak Ipin? Ah, tu. Hadiah juara satu, eh. Kain saruang. Kain saruang. Kain saruang. Tu beko ado pitih, tu Ajinomoto, ado masakan rumah. Ah, iya. Nah, itu hadiah. Beko kalau ado hadiah tambahan, beko diminta pokok sadakah, ka masyarakat, eh. Di, apo, ka rumah-rumah, kok 100 rupiah ciek rumah. Nah, bara rumah siko tu agak limo. Nah, kalau 100 rupiah ciek rumah, berarti kali 500 rupiah. Itulah, permisi lah dulu. Ah, di Mak Ipin. Ah, masalah saya dulu, mudah-mudahan dapek restu lah untuk lomba aku, eh. Jadi. Ah, di Mak Ipin. Ah, masalah saya dulu, mudah-mudahan dapek restu lah untuk lomba aku, eh. Jadi. Oi, Pin. Dari ma kah? Pin cari anak ka Jambi. Ka Jambi? Jambi lah. Ah. Apo dalam sahari tu ka Jambi ampek kali. Iyo tu. Anak banyak banan, nan banyak sinan. Dah banyak tanaman mah. Yo, ko sadolah eh ko ah. Awak punyo ko. Awak punyo sudah ko. Awak punyo sudah lah. Tu dia biar setiap ko ah. Mangarik ko ah. Ko tang karambi pinus awak punyo ah. Yo, tang karambi pinus. Ah, yang ciek tang kaladi tu yang ndak awak punyo. Yang kaladi yo. Ko kayak di kayu apo? Baka urang. Ah, baka urang. Ya. Eh, baka urangnyo ya. Lai baka-baka, baka-baka urang lai, lai. Banyak lah, tidak kan, jualnyo, baka urang ko. Padi bara sakilo ni? Padi sakai padi lah. Lai, tapi 10 on sakilo ni. 10 on sakilo? Iyo. Berarti bara pitih 4.000? Pitih entahlah, awak lah lamo ndak. Mintuo napa? Ndak. Nenek dulu. Nenek. Yo. Eler, eler ado lah? Eler tapi lah bajua tampek panyamuran itu mah. Kan jua padi sih ah. Awak se eler se awak jua. Di ma lo pa awak bali padi apo? Oh, berarti ndak tinggi lah ya? Ndak. Ah, sobok ang. Kama ang ka lari. Hei. Dah nampak lah. Ah, masalah dek dikaja-kaja bana dek polisi tu ko. Yo, dulu, Ha. Anak awak jo anaknyo main toto mainan mah. Anak polisi ko? Iyo, anak polisi ko. Ha, tu? Jadi, dek balari, balari, tantak tu anak polisi ko, dek cari tu anak polisi ko, dibawa ka bengke mah, ha. Iyo. Banyak lo pitih ye. Anyo tak ganti ka awak, nyo nak-nak main. Ha, tu sampai kini nyo kaja-kaja awak. Ha, gabin tu pacah sajo lah tu. Ban tu bulek deh. Tu masalah, Mak Ipin. Kajadian ko mah, ha, lah 40 taun. Lah lamo kajadian ko. Eh, takana yo dek nyo kini lah ya. Deh, alah, alah.